Tere Tõnis, tuleb siin näha üle pika aja. Ja Tõnis siis, nagu me kõik väga hästi teame, praegu on Eesti Rahva Muuseumi direktor, endine haridusminister, minu isikliku arvamuse kohal üks viimase Eesti vabariigi, praeguse Eesti vabariigi. Üks asjalikumaid ministreid, aga ma ikkagi hakkaks Tõnist kohe natuke provotseerima, et olles ise varsti juba 5 lapse isa, kellest 2 käivad koolis, et sõnastanud oma nii-öelda jutu, tinglikult jutu pealkirjad, millist kooli me vajame. Nii, aga kas sinu jaoks kool ja haridus on üks ja sama? Sest kooli all tavaliselt peetakse silmas maja, kus keegi õpetab kedagi. Aga küsimus on hoopis selles, et kuidas me õpetame. Et kool ja haridus on need sünonüümid või mitte? Sa võid keskemale poole tulla. Aitäh kõigile, kes aitasid mul selle pealkirja panna. Minu mäletamist mööda seisnud minu roll sellega nõustumises. Ja muidugi siin ühes koolimajas või ütleme siis kooliga kesknevas keskkonnas, mille ümber on palju rohkem kui see kool ise, ongi põhjust panna pealkirjaks kool, millise kooli me vajame või tahame näha, aga selle all me ei mõtle muidugi kooli ainult selle asutusele, mis mingil hetkel tehakse päevas lahti, pannakse kinni ja kus siis käivad igapäevaselt kohal õpilased ja õpetajad. Koolis esiteks on palju laiem ruum, sinna kuuluvad kindlasti lapsevanemad kõik ja see laiem kontaktide ruum, millega õpilased igapäevaselt kokku puutuvad ja siin on siis alles kooli ja hariduse kui üldmõiste kokkupuutepunkt. Haridusest enamuse üks inimene, laps antud juhul omandab väljaspool kooli või ütleme siis kooliga piirnevate, kooli ümbritsevate mängumaade või tegevusalade kaudu ja see on selgelt vähemus, mis koolis omandatakse kooliprogrammiga. Muidugi on selliseid koole, kes selle hariduskeskkonna loovad enda ümber, nii nagu Rosma haridusselts oma kooli ümber teeb. See tähendab, et see hariduskeskkond luuaksegi selle kooli ümber. Nii et siin võib siis öelda, et kool ja kogu hariduskeskkond on peaaegu seotud. Aga kui võtta mõni kool asutusena, linnakool, kus praktiliselt ka lapsevanemad tihti ei käi, kus on võtmed kätte printsiip, et annan oma lapse 7-aastase lapse ära ja tahan 18-19 aastast hästi kasvatatud last vastu võtta siis 12 aasta pärast. Siis seal võib öelda, et kool ja hariduskeskkond nii eraldi, et kool moodustab umbes 30% nendest harivatest kontaktidest, millega laps tegelikult kokku puutub. Ja 70% on väljaspool, huviharidus, sõbrad, igasugune meedia. Aga ütleme, kuidas sa kaardistaks praegust seisu Eesti suures pildis Eesti hariduses? Kas see, kuhu suundutakse? Ma mõtlen seda, et mulle tundub, et pigem need märgid, et haridus, mitte ainult meil, vaid üldse kogu maailmas ikka suundub selle poole, arvestades interneti jõulist tungimist absoluutselt kõikidesse elualadesse ja rohkemgi veel, kus meil on võimalik teavet saada põhimõtteliselt iga hetk, kus me tahame nii-öelda entsüklopeedilist teavet hoopis mujalt, me ei pea seda endale alla laadima ja kogu aeg salvestama. Kuigi alati peab arvestama olukorraga, kus meil üks hetk seda võrku enam ei ole ja mis siis saama hakkab. Aga ma jõuan küsimuseni, et kas me võime kokku võtta seda, et Eesti haridussüsteem nagu mujal liigub pigem mitte teadmiste, vaid tegutsemismustrite omandamise suunas. Et see noor inimene ja ka täiskasvanud inimene võiks hakkama pigem omandama nii-öelda vahendeid, toolse, et elus ükskõik mis alal hakkama saada. Et
me räägime mustrite omandamisest, ehk siis pigem nagu protsessikeskne õpe, mitte teadmiste pähelaadamise õpe. Kas see on nii, kas see liigub sinna poole või mitte? Ja kas ütleme Waldorf koolilaadsed koolid, mitte ainult konkreetselt Waldorf kool, on need õiged kohad sinu meelest, kuhu oma last saata? Kas see peaks olema? Küsimus läks võib-olla veidi laialdavaks, aga intelligentsi inimesena said sa aru. Ma sain aru, jah, seal oli mitu küsimust ja ma saan aru, et tegemist on vilunud moderaatoriga, kes peab loengu ära ja siis ütleb, ja nüüd vasta lühidalt. Ma arvan, et kool, kui me nüüd räägime koolist, ütleme ideaallahendusena kool, keskkonna, kese, mis seob endaga küllalt palju ka väljapoolt kooli, nagu ma juba kõnelen, lapsevanemad, kõik muu ümbritsev. Need kaks asja oleks seotud. Selles mõttes ma ei tahaks kooli muust ühiskonnast eristada. Ja kui kooli siiski haridus- ja kasvatusasutusena võtta ja tema rolli otsida, siis ühtepidi see, et ühiskond fragmenteerub, et on väga palju informatsiooni ümberringi ja lastel, meil kõigil on erinevad suhtlusgrupid, erinevad infokanalid, teeb koolielu raskemaks, ühtepidi lihtsamaks. Võib siis öelda, et kõigepealt lihtsamaks juhul, kui kool oma ülesanded õieti sõnastab ja see ülesanne on, nii nagu sa kõnelesid, tegelikult teatud protsesside või teatud hakkama saamise õpetamine, mõistmise õpetamine, vähem võib-olla detailset informatsiooni ja mis kõige olulisem, hea ja kurja tundmise puhul tuleb jälle moodi. Selles mõttes õige informatsiooni, mingis situatsioonis õige informatsiooni eristamine valest ja bluffist. Et see infoväli on tõesti totaalne, aga me ei ole kaitstud selle eest, et me kas või Wikipedia, kuigi seal on filtrid olemas ja üldse mingid keskkonnad lööme lahti, tahame mingit informatsiooni saada ja sattume täielikult bluffi info peale, mida ju mingid agentuurid ja mõned inimesed oma rõõmuks toodavad ja pärast siis levitavad selliseid rõõmsaid hõiskeid, näe, tõmbasin kogu ühiskonda alt, eks ju. Sellist bluff-uudiseid on meedias olemas juba ja inforuum on tegelikult neid täis. Ja selles mõttes selekteerida välja kasulik informatsioon sellest kogu infovoos, see on peamine oskus tulevikus. See on peamine oskus ja kui seda oskust saab kool arendada, siis kool on kindlasti noorele kasulik. Mis puudutab kooli üldist suundumust, jah, mina arvan ka, et kool peaks andma inimesele need oskused, need tööriistad, selle sama hea ja kurja või õige ja vale tundmise filtri, aga kindlasti see, kuhu Eesti kool üldiselt liigub, oleneb sellest, kuidas enamus või kuidas arvamusliidrid ülesande paika panevad. Kui me ütleme, et meie haridus on praegu formaliseerunud, siis selle taga ei ole mingi eksitus. Ütleme siis, ei ole nii, et inimesed ei oleks 20 aastat tagasi teadnud, mida nad teevad, kui nad suunda võtavad. Vaid see oli hinnang olukorrale. Ja hinnang olukorrale oli see, et kui me otsime õnnelikku inimest, siis õnnelik inimene on see, kellel on teatud tööoskused suurtes kollektiivides tegutsemiseks ja hea palga peale saamiseks. Kui te märkate koolide, vahekordade koolide omavahelist taseme võrdlust tehakse tihti ka selle pealt, et kuidas kooli vilistlased on elus hakkama saanud ja siis võetakse üles need ametikohad, kuhu nad on parasjagu saanud. Ja kuna ütleme siis õnneliku inimest kindla töökohaga kujutati ette sellise inimesena, kes töövestlustel läbi lööb või suurtesse kollektiividesse oma oskuste poolest sobib, siis see oligi mudel, mida hakati iseenesest ka haridusele peale suruma. Lisaks sellele, kui me tahame võrrelda, meie ütleme, et iga inimene on indiviid. Aga samas mingis olukorras lapsevanemad nõudsid riigieksamite sisseviimist, et koolide tase võiks võrrelda. See oli ka suur
avalikkuse tellimus. Ja see toob kaasa mitte ainult riigieksamid, see on ainult üks väike detail kogu sellest suurest hinnangute merest või hindavast ühiskonnast, võrdlevast testivast ühiskonnast. Ja see ei ole ainult Eesti piirides ju probleem, vaid miks me testime igapäevaselt, miks me teeme eksameid, miks me paneme eksameid ja küsimustike internetti ja miks kaob ära üleüldse inimese, õpetaja, õpilase suhe, täpselt seesama suur tellimus, et kõik peab olema võrreldav, siis ma saan konkureerida, siis ma saan oma pabereid kuskile saata, siis ma olen õnnelik, siis ma olen teistega võrdne, ma saan läbi lüüa, ma saan valida läbilöögi kohta, on see Norra, Soome, Venemaa, Eesti, ükskõik globaalne asi. Ka ühtepidi tellimus, lapsevanemate tellimus. Nüüd, milleni selline testimine on ühiskonna viinud? Eelmisel aastal, kui Ats esimeses klassis oli, ta oli väga heas koolis, selles mõttes, et seal õpetajad, kes ennast täiendavad. Aga kuskil esimestel kuudel, esimesel poolaastal märkasin ma, anti tagasi testtöö, kus on haridussüsteem, et on õiged ja valed vastused. Ja mis see poiss, ega me ei ole teda entsüklopeediaga pähe löönud, see tähendab, et kõiki fakte püüdnud selgeks teha, aga see Emajõgi on Tartus ja Tartu asub Eestis ja see on 7-aastasele poisile enam-vähem hõlmub. Nii, test jooksis ette siis, et missuguse veekogu ääres asub Eesti. Õige või vale? Jah, õige või vale. Tähendab, et selge õpetaja teab, tema on teste teinud, tema koostab testid, seal on õiged valed vastused. 7-aastane poiss pani Emajõe ääres. Kui suhe oleks õpetaja... Ei ole vale vastus. Ei ole vale vastus. Isegi õige vastus. Et kui suhe oleks õpetajat õpilasele otse olnud ja seda nii-öelda seda julma testi seal vahel oleks olnud, siis tegelikult selline motiveeriv ja rõõmsameelne õpetaja vatsutaks õlale ja ütleks, et tubli, aga mõtleme veel, mis veekogusid veel. Aga seal ta sai kohe selge miinuse. Ja siin ongi see murrangu koht, et me ei tohi inimest haridussüsteemist ära kaotada. Ja inimene, õpetaja peab ise ka aru saama, et ta on inimene, mitte testimise masin. Ja siin on palju muid teemasid juurde, mida ma ei taha praegu avada. See oli teema liiga harali, aga meie asi siin on meeleheitlikult kinni olla inimesest koolis ja haridussüsteemis. Siis on juba kõik muu lihtne. Sa jõudsid minu meelest nagu väga õige järelduseni, et see on nagu, kas sa oled nõus Tõnis, et me võime ükskõik mis moodi seda koolisüsteemi pöörata, vähemata reformida, mis iganes laadseid koole teha, on see tavakool, on see Waldorfkool, kõik taandub lõpuks sellele, et kes meie lapsi õpetavad, et millised on need inimesed ja võiks ja peaks olema ideaalis see, et tegelikult süsteemi muutmine peaks algama sellest, et õpetajateks lähevad parimad. Et kas ja kuidas selleni jõuda, on sul lahendus? Loomulikult peaks. Sina läksid õpetajaks aastal 88 Rõngu koolis, mäletan. 87. Sina olid Rõngus 88. Muiduspääts. Käis vanainimeste juures mälestusi üles korda. Jah, vaata, tegelikult mis on võib-olla koolidest rääkida esiti pöördumatult läinud on see, et peab arvestama, et tõenäoliselt gümnaasiumi osa, see ettevalmistav faas ülikooli, see on selles mõttes kadunud meiesugustele idealistidele.
et seal on mingid oma reeglid. Seal suureneb testide osakaal, võrdlemiste osakaal ja seal on hea, kui me saame luua palju valikuid, mida praegu ei saa veel luua igal pool, aga selle nimel tasub töötada. Nüüd see kool klassikalises mõttes kuni selleni kool, mille ülesanne on luua tingimused, et laps omandaks mingi tervikliku maailma käsitlus. See on põhikool. Sellepärast, et gümnaasiumisse minekul tal peaks juba mingi pilt olema. Kui süvendatud kõigis valdkonnas, aga põhimõtteliselt terviklik maailma käsitlus olema. Nii et koolina peaksime käsitlema, selles mõttes harjunud mõttes koolina, peaksime käsitlema põhikooli, mis oli ka kunagi niimoodi. Ja ma arvan, et on ka praegu. Et selles mõttes kunagi veel ei olnud kool, tavakool ei olnud kasvanud nii mitmeaastaseks. Oligi 3-klassiline, 4-klassiline, 6-klassiline ja edasi. Aga ütleme, süveneme praegu põhikooli ülesannetesse. Ja põhikoolis on kindlasti see kõige olulisem õpetaja-õpilase suhe ja põhikoolis on oluline anda need loomingulised instrumendid õpilasele kätte, et ta huvi ei kaoks, et ta huvi ei tapetaks ära mingite valdkondades. Siis ta juba areneb oma siis edasi. Nüüd, õpetajad, head õpetajad, ütleme siis parimad intellektuaalse võimetega inimesed õpetajateks, et nad tõesti tunnevad uhkust, et nad on õpetajad ja see on mingi missioon elus ja on ka karjäär elus. Siis selleks peab ühiskond väärtustama seda inimlikku suhet. Kui kõik muu kaob ümberringi ära, kui inimeseni suhe paljudes valdkondades kaob totaalselt, siis ma arvan, need paremad inimesed hakkavadki otsima selliseid kontaktpunktidega töökohti ja ametikohti. Ja on eeldused, et õpetaja amet juba selle, kui palju ta annab inimesele, juba selle tõttu saab uuesti populaarsust juurde. Seda hakatakse otsima need, kes tahavad midagi muud kui ainult ülesannete täitja olla kusagil. Need hakkavad uuesti vaatama, mis valdkondi siis valida on. Ja õpetaja amet on mis klassikaline amet, mis annab võimaluse ennast avada, inimestega suhelda mõlemapoolselt pakkumisega. Klienditeenindaja võib-olla ei ole see võrdväärse partnerluse näide, aga õpetaja. See võiks võib-olla tuua, see äratundmine ja võiks tuua uuesti õpetajamatele populaarsust. Ma siin meelega ei juhi tähelepanu Riigikogu liikmete ülesannetele tõsta õpetajate palka. Sellepärast, et kahtlemata see foon on ka, aga muidu me läheksime sellele teemale täiesti ära. Palgafoon on kahtlemata ka üks ühiskond väärtustab ja õpetaja palk peaks olema selline, et igaüks leiab, et kui tal on missioon kanda, siis ühiskond ka sellest midagi maksab. Nii, et ma arvan, et põhimõtteliselt on võimalused teha õpetaja töö uuesti populaarseks või vähemalt niisuguseks nõutud ametiks, nagu on Soomes. Soomes õpetaja amet on tõesti üks kindlam. Ja mis on see põhipõhjus, kuidas nad seda on saavutama? Mitte ainult palgas, vaid see? No seal ei olnud võib-olla tagasilangust. Ütleme siis ühiskond, Soome ühiskond samamoodi luterlik ühiskond, ma loodan, et ma kedagi siin väga ei riiva. Ütlen üldmõistena lihtsalt, ei hakka siin erinevate konfessioonide vahel, ei taha solvata maausulisega kedagi. Aga selles mõttes lähenemine haridusele ja külakoolide süsteemist peale õpetaja ja kirikuõpetaja olid kogukonna liidrid. Järelikult oli see populaarne amet, kõigile lastele taheti võrdväärselt tüdrukutele ja poistele haridust omandada, anda ja see selline vaimsus ühiskonnas kujunes üldiseks ja
selles mõttes me oleme Soome ühiskonnaga sarnased, et meil siis vahepeal see selline tükitöö või masindamine, ühiskonna masindamine nõukogude mudeli. Ühiskonda saab masindada ja valemitele allutada ja mudelitele allutada ka kapitalistliku mudeli järgi. Hinge võib varastada ära ka kapitalisti, see ei pea olema kommunist. Aga Soomes jah, see, mis meil läks nõukogude võimu tõttu kaduma, siis järelikult on püsinud ja palk on ka pisut parem olnud kogu aeg, kuigi nemad pahandavad oma palgaga. Kas ma võin ühe mõõtme juurde? Muidugi teaduks on marakooli. Me ei räägi üldse sellest, et kool oma atraktiivsused jääb maha sellest lasteühtsevast keskkonnast. Kui me kooli atraktiivsust ei suuda tõsta, siis jääme alati võitlema sellega. Ma ei räägi praegu valvakoolidest, ulakoolidest ka. Tavakoolidest, ütleme, tava selline, ütleme, kohaliku omavalitsuse kool, selle kooli keskkond atraktiivselt jääb maha. Aga mis see tähendab? Väga hea, mis see tähendab? Kuidas laps, mis üldse vastu koos? Hakkab seal peale? Nutitelefonid, arvutid, muud asjad, mis asjad. See seob emotsionaalselt on temale hoopis olulisema tähendusrikka kui kooliga pakkunud. Seda küll. Ma ei räägi praegu sellest valvaskoolidest aga see on inimese suhte, nii et mul on valem teel seda. See on see küsimus, et küsige lastevanemate käest, kui palju vaeva nad näevad sellest, et selline tehnoloogia. Nii et atraktiivsus, ma ütlen veel, me ei tõstagi atraktiivsus, kooli atraktiivsus, samamoodi nagu Soome tasemele. Ma Soomes tean väga hästi, kõik üle kulg, mis seal peagi liigavõttud ka ära. Nii et ilma selleta ei saa ei muuda. Kui kooli keskkond jääb samal tasemel, ta praegu on, jääme võitlema. Aga ma toon ühe motiivi, mis ma oleks pidanud, kuna sa küsisid Valdorf kooli kohta juba paar küsimust tagasi ära, siis ja mina ka eraldasin keskkoolide nii-öelda keskkooli tasandi haridusmudelina ka põhikoolist ära, siis nüüd ma ütlen selle põhikooli atraktiivsuse kohta, millist kooli me tegelikult vajame. Me vajamegi sellist kooli, kus inimeselt inimesele suhe on säilinud, see tähendab suhteliselt väikest kooli, suhteliselt väikeste klassidega. Ja selle tõttu tegelikult on väga hea, et me 2003 suutsime kokku leppida, nüüd ma räägin mitte sellest koolist siin, aga kõigist Eesti lastest. Põhikooli klasside teatud täituvuse piirnormi alandamise 24. Ja nüüd Riigikogu liiga lahkus, aga üks põhjus, miks mina lahkusin ja oma viimases kirjas ka erakonnale teada andsin, oli see, et mind ei rahulda see, et praegu on võetud hariduspoliitikas suund mammutklasside põhikoolis rahakulemise eesmärk. Ja et see on põhimõtteline veel lahe, kus ma ei näe absoluutselt tagasikäiku, sest see tapab üldse needki edud, mis me oleme saanud ja tapab ka muide väiksed koolid ümberringi ära. Erakoolid tapab ära. Ühtepidi me võime ütelda, et siis hakatakse just erakoolidesse tulema, et mammuklassidesse ei taheta olla. Aga rahastamise mõttes sinna siis kanaliseeritakse praktiliselt kogu avalik raha nendesse koolidesse, nad saavad kogu raha vastu võtta. Nad praegu võtavad 24 õpilase eest, võtavad 36 õpilase eest. See tähendab, et avalik nii-öelda energia ja raha suundub kõik sinna ja lihtsalt väiksed kogukonna koolid ei jää konkurentsis siis pinna. Nii et see on üks väga selge asi ja niisugused ja kui me suudame tagada selle, et väike põhikool väikeste klassidega on selline mudel, mida ühiskond ka väärtustab, siis sealt juba samm edasi on, et nad peavad olema erinevatele õpilaste või erinevatele vanemate tellimustele, gruppidele, soovidele vastavalt erinevad, väga erinevad, kus on võimalused teha seda loomingulist keskkonda ja mina olen selliseid pedagoogilise oma moodi rütmiga nii Valdorf koole kui teisi alternatiivse
standardiga koole väga toetanud ja pean seda õigeks. Ja siis juba mina kujutan ette, et kui võrrelda ja siis kui laps juba sinna kohale satub, sellesse kooli, siis tal on seal huvitavam selles väikses hubases keskkonnas, tal on seal turvalisem, kiusamist on vähe, õpetajad jälgivad rohkem, ruumid on rohkem liigendatud, rohelust on rohkem, välja saab joosta vahetunni ajal ja niisugused asjad. Nii et selles mõttes, kui me räägime keskkonna atraktiivsusest, siis sellistel väikestel põhikoolidel, mida me peame ilmtingimata hoida, on tegelikult mingi maitse järgi ja minule tundub küll ja teile kindlasti tundub ka, on tegelik edu nende multimeediaga täidetud ja väga modernsete suurte mammutkoolide ees. Küllil oli küsimus. Selline lihtne, aga pragmaatiline küsimus. Et kas te võiksite öelda otse, mis partei poolt tuleks hääletada, et selline 180-kraadine pööre saaks toimuda, sest praegu mitte ükski märk seda ei näita. Ja viimane, mis siin Põlvamaal käeulatuses on väike, väga vanade traditsioonidega, imeilusas kohas olev Himmaste. Siiski ma küsin. Mina ei ole erakonna liige, aga siin on Priit Sibul, kes menetleb praegu põhikooli gümnaasiumi seadust kultuurikomisjonis. Ja ma täpselt ei jälgi, või tähendab, ei tea, kus need suundumused on, aga ma võin teile küll ütelda, et need samad asjad, kui jäetakse see piirnorm muutmata ja põhikooli standard on suhteliselt väiksemad klassikomplektid, mis on õpilastele ja õpetajatele igati soodsam. Kui jätkatakse seda, ja süvendatakse seda, et kool ja kogukond saab ise valida endale hindamisstandardeid, nad peavad olema moodskeeles konverteeritavad, kui laps liigub kuigi mujal, peab olema arusaadav, mis tasemel ta on. Aga põhimõtteliselt saab hinnata ilma hinneteta, saab otsustada, kui palju on bürokraatiat, millise tihedusega testitakse õppekavast kinnipidamist, siis tegelikult see valdavkoolidele on loodud ja erakoolidele on loodud praegu need võimalused, et õppekava laps õppekava järgimist tasemetöödega saaks testida peale mingit kontsentriku lõpetamist, ma ei tea, siis kõigis ainetes mitte, aga 3., 6., 9. klassis ja mitte igal aastal. Nii et teatud vabadused sellise omanäolise kooli pidamiseks praegu on, minu hinnangul peaks neid süvendama, et omanäolised koolid saaksid säilida. Ja kui praegu Riigikogus esindatud erakonnad seda teed lähevad või vähemalt ei pööra sealt tagasi, siis igaüks ütleb ise, kelle poolt läheb. Ja palun. Natukene peale mõtlema see jutt sellest, et erakoolid ja sellised erilisemad koolid, et nendes on see 24 last, et Pärmakoolis on ka 26 last klassis. Et tegelikult pigem kipuvad nagu need just erilisemad koolid seda arvu suuremaks ajama. No praegu on niimoodi, et see 24 on seaduse järgi ja seadus näeb ette diapasooni. See 2 õpilast rohkem mingil põhjusel, aga sealt enam edasi mitte. No ütleme siis niimoodi, et seda diapasooni sooviti palju suuremaks ajada, et kas 5 või 6 õpilast. Aga ütleme siis praegu on see maksimum on 26, mis saab teatud kohaliku lokaalse otsusega teha. Maksimum on praegu 26. See standard, mis on seadus, on 24, aga erandiga on hoolekogu taotlused, linnavalitsused on 26. Ja võime seda numbrit ka kasutada. Aga ennem oli see number täitsa maha. Miinimum on enda teha või kooliga? No miinimum sõltub rahastamise mudelist ja tegelikult sellest kas raha on, et saab pidada väga väikseid klasse, kui raha on olemas. Praegune rahastamismudel on totaalses muutumises ja
selle kohta kahjuks ei küsita väga ka vist Riigikogu poliitikutelt, et tegelikult see ministeeriumi käes on võimalused raha jagada või erandid, sellised lokaalsed väiksed erandid maha võtta ka ilma poliitiliste käsulaudadeta. Aga vahepeal oli selline süsteem ja ma arvan, et selle juures peaks püsima, et algkoolide puhul on sisuliselt oli nii, et kui klassikomplektis on 6 õpilast kuni 6. klassini, siis sai riigi rahast selle ära rahastada ja ei pidanud juurde panema. Põhikooli 3. astmes tuli see problemaatiline piir, et riigi täiendavat rahastamist sai siis, kui põhikooli 3. astmes oli kokku 30, siis orienteeruvad 10 õpilast ühes klassis. Et sellised keskmised põhikoolid jääksid püsima. Aga kuidas see praegu on? Mina soovitan jätkata seda, et on ikkagi eelistandard väikestele põhikoolidele ja algkoolidele, et nad saaksid püsima jääda, sest kui me räägime haridusvõrgust, siis võrgus ilmad ei saa väga välja joosta, eks ju, siis võrgus ei saa augud tekkida, siis juba tekib regionaalne katastroof. Et väiksed koolid peaksid püsima piirma. Ma korras ma ise kommenteerin, et küsiti, et kes toetab selliseid väikseid ja omanäolisi koole, kes ei toeta, siis pigem vaadata, kes ei toeta näiteks. Ühelt poolt te saate ise küsida, kes toetab, saate ise uurida, aga teiselt poolt, kes ei toeta, näiteks Tallinnas linnavalitsus, seda juhib üks partei, et nema ei toeta Tallinna erakoole, näiteks ka Valdorf kooli, Rocca-al-Mare kooli, paljusid teisi erakoole, kuigi ka riigi poolt on kohustus pandud toetada. Väga õige, siin ma võin väga konkreetselt ütelda. Esiteks selle eelmise seadusega, mis on nüüd 3 aastat kehtinud, sellega anti omavalitsustele kohustus erakoolidele samamoodi, ütleme erakoole finantseerida samadel alustel kui munitsipaalid. Et selleks, et hoida suurte linnade lähedal selliseid väiksemaid ja valdade põhikoole üldse elus. Selleks tuleks lõpetada ära omavalitsuste vaheline tasaarveline, kus tegelikult väiksem omavalitsus, kes on linna lähedal, maksab topelt. Tal on kohustus oma põhikooli ülal hoida ja selle eest maksta, et teha ta atraktiivseks, nii et tema lapsed tahaksid sinna tulla. Aga kui need lapsed lähevad tõmbekeskusesse kõrvale ära, nad ei pea isegi valda informeerima, need lapsed viivad ära, siis ta peab panema majanduskulud või siis üks osa kuludest sellele lapsele ka vajutina kaasa. Aga see ei võta talt ära kohustust oma kooli hoida, nii et sisuliselt nad maksavad topelt ja sellel ei ole hariduspoliitilist põhjendust enam. Kunagi oli see rahanduspoliitiline põhjendus ja oli ka see, et koolivõrku tuleb korrastada. Mis sa seal enam korrastad, kui sul on vallas jäänud ainult üks kool? Nii et ja selle vastu, et selline tasaarveldus põhikooli ulatuses ära kaotada ja lasta valdadel rahulikult oma väikseid kooli pidada ja mitte neid finantsiliselt topelt koormata, selle vastu oli 2 juhtivat linnapeade erakonda. Keskerakond, Tallinn oli resoluutselt selle vastu ja kogu oma agentuuri kaudu siis hääletas, mõjutas ka Riigikogu liikmeid, Keskerakonna Riigikogu liikmeid ja Reformierakond, mis koosnes, tollal fraktsioon koosnes pooleldi endistest linnapidajad, kes ei tahtnud valdada. Kelle jaoks oli fiskaalpoliitiline küsimus, mitte haridus. Nii et siin me võime joonistada välja tõesti 2 erakonda, kelle poolt siis selles tähenduses ei oleks mõte, kes on teinud samme, mis ei toeta väikseid koole, aga ma ütlen, et ja Külli palun. Õige repliik sinna juurde, et põhimõtteliselt mõttega nõus ja mina elan Vastsepuuste vallas. Ma olen väga selle poolt, et seal säilus Vastsepuuste põhikool, aga ma käin tööle miskipärast siia. Ma käin Põlva valda tööle, ma käin tööle Rosma kooli, ma töölen oma tööjõud juba siia. Ja meie kooli staatus on nüüd selline, et meie oleme piirkonna ülene kool. Ja meile on see äärmiselt kasulik, et mitte öelda eluks vajalik,
et meile laekuksid, et oleks see tasaarveldus, et meile laekuksid erinevatest kohtadest kohamaksud, kuna lapsed on, mis oli see 11 valda või kust nad käivad. Et noh, me oleme selles mõttes ka Valgat koolide hulgas nagu eriseisus, et on vahe, kas on Tallinna kool, kus käivad siis lapsed valdavalt Tallinnast või Keila kool, või siis üks Rosma kool, mis praktiliselt on külakool ja teist täituvusvarianti meil ei olegi, kui et meil on need erinevate omavalitsuste lapsed, et mis te oskate soovitada? Ma ütlen, need kaks asja on selles mõttes eraldi, et jah, kui omavalitsusel on kohustus täiel määral finantseerida ka seda oma last, kes käib erakooli, see annab teile raha, see säte on eraldiseisev säte seaduses. Kui rääkida praegu, jah, no võib siis öelda, et valdade rahakott oleneb natukene sellest, aga ikkagi see säte, mis kohustab valdu linnadele maksma sinna läinud laste eest, see on natuke eraldi. Nii et jah, see otsus, millele Tallinn praegu resoluutselt vastu on ja kohtus käib, see otsus üldplaanis on niisuguste koolide, kus on erinevatest omavalitsusest lapsi tuleb ja kus on väga oluline, et omavalitsus paneks selle raha lapsele kaasa. See on nende koolidele vaenulik. Nendel koolidel oleks hea, et säiliks olukord, kus omavalitsus on kohustus ka erakooli samal määral finantseerida, kui ta finantseerib seda nii-öelda munitsipaalkoolis olevat õpilase kohta. Nii et mina ei tea, kas see süsteem säilib, kui see süsteem praegu säilib ja kui kohtus ei looda mingit pretsedenti, et see on põhiseaduse vastane ja nii edasi, siis teie võimalus saada omavalitsuselt raha ka majanduskulude katmiseks raha kätte püsib. See oleneb seadusest. Mina kommenteerin korra, meil juttu on, et riik hakkaks otse, et need erakoolide raha ei läheks läbi omavalitsuse, vaid läheks otse, nii et sellega peaks Tallinna ja Rosma ja need probleemid. See on ka tegevuskulud siis. Ära lahendada, see 72. Õppekulud lähevad niikuinii. Õppekulud tulevad niikuinii. Nüüd õptus ka näidata see 72 eurot, see vanasti oli 69, eks saab minema riigist otse koolile. Või siis MTÜ-le ennast. Ma tean sügisest mõelda. Sa pead silmas praegu seda koolikoha, see 70... õppekulud ehk õpetajate palga lisaraha. See on üks asi siin, aga need tegevuskulud on see, mis teil on ka oluline. No, on väga hea, et kui riik teeb poliitika, ta paneb raha juurde, see on ka väga hea, et ta paneb selle õpetajate palga lisaraha juurde, kui seda suudetakse kontrollida. Aga see, mis teil on vaja, on see, et omavalitsused maksaks ka teie tegevuskulud, mitte ainult selle, ei vahendaks teile seda riigi poolt tulnud õpetajate palgakulud. Aga üks kommentaar veel, kuna viimaste kooliteema tõstis, et 2008, kui ma siia tulin, siis mul oli hea meel käia Lembitu juures koolis Unipihal ja Himaste kool, mis on mõlemad 1800 lõpus ehitatud hooned, mõlemas oli tol aastal 17 õpilast ja nende koolide eelarvete vahe oli täpselt kahekordne. Et kui Unipihal saavad jakkuma umbes 800 000 Eesti krooniga, siis Himaste kooli eelarve 1,6 miljonit Eesti krooni. Nii et tõenäoliselt saab ka ise mõelda, kuidas on midagi mõistlik. Milles see vahe tuli? Peamine vahe oli selles, et Unipihal oli tiitklassid. Just, ma mõtlen, et klassikulud. Meie probleem hakkab olema 24 last klassid, et meie kooli kriitiliseks, kui see vastu võetakse. Ma ei räägigi sellest, eks ju, ma ütlen lihtsalt, et on erinevaid asju. Munitsipaalkoolid olid need, ma räägin Himaste oli ka siiamaani munitsipaalkool. Ja see on see, et kui omavalitsused kuskil kulutavad raha, kus mõttes kokku hoida, siis on loogiline, et neil jäägi mingiteks mõistlikes asjadeks raha. Iga kopiks on. Sõnal antud teemal on kindlasti jätkuks vajalik arutelu veel tegelikult tundideks, aga ma arvan, et põhimõtteliselt teiside väljatöötamisega kõik edasi saaksime sellest rääkida, sest me peame oma ajakavast nüüd kinni pidama. Nüüd sa oled siia veel meiega.